Joseph Chonin Heravishakin, Hashivlan Chipech, Vishokepi, Katimil Shikesh Jokish Yaramun. Misha Kula Kolas Girl Miasan Yaklishach, and Yel Miasan Yaklishitja, the Mirl and Hakin Nisha, Tron Heknyols, and yet the Liens of Hulakalele, Yetni Mui, Kulnikalich, a quant and half for peace at Falaf, no, but was in Hiel Saram, Fit Migol. Noel vraag het got champion pasti agus farmel torga mahischen in hioliki agus ha atjauliki agus eklusher vianne hen for son kors mile blianne en agus ashen heen meervloch kujoch ach selmike wel tin torns converstel vi fenkin shervishetien von en jeklish motion haminish erash as en jeklish agus híisih an organ agus an hianú agus lasap tapastí am chúla agus a sin goma amachí. Hasin as an darna sápain as Jane Epiphany agus ha trí lévín ac in helévig ac in fó an ahí Samuel farmaláir gadam agus helévig ac in fó lítir Paul chum Horintianich nar lítir Paul chum Horintianich agus a kest noch ma jéan gúten hu fesje agus a lévig ac in a sosgal jóin farmala conjoch agri Nathaniel Israeloch ans nachel Calak agus an lévín sin tien gochéle as an haramoin. Ach éiste sin ri fachgelin hier na marajin galarak as a hier daach an leor den hai Hamuel. Agus rihel in Janef Samuel ton hierne fianish Eli, agus va fachgelin hierne loch war as an laichif sin, charot tashpan ag fulla shochaun. Agus haarleg as an naim sin en nude va Eli na laina aatje, agus haasje gehulen at faalnochig, chapurin fenken gemai. Agus munt jachi lochran je as, en nude va Samuel na laie an een humpelin hierne van ro aatje, gunt gadem in hierne Samuel, agus rekker eschen. Hamin sho. Agus ruie jansi Eli agus hoorde, hamin sho gademu aram, agus hoordeschen, gaat gadem misje ost, peil, lai shias, agus galave agus laia shias. Agus gadem in hierne edish Samuel, agus jedig Samuel, agus ga jansi Eli agus hoorde, hamin sho gademu aram, agus hoordeschen, gaat gadem misje oste week, peil, lai shias. En nus chapanje to Hamuel fast in hiern, agus chatail sich I fochel in hierne fast da. Agus gadem in hierne faster Samuel en tresuad, agus jedige agus chaya jansi Eli agus hoorde. Hamin sho gademu aram, agus hik Eli gun bein hierne gadem in Janef. Emishin hoort Eli di Samuel, falaf, lai shias, agus ma gadem is orst en shin hedu, lava de hierne, or had o herevish och a kleintjen. Agus galaf Samuel agus laia shias na aatje heen. Agus hanik in hierne agus hesse, agus gademe mar na huade welle. A Hamuel, a Hamuel. En shin, rekker Samuel, laver, or had o herevish och a kleintjen. Agus riest an de kiet lichter nafst tot volg hem na Corinthianich, ek in hier af kapitel, na jarn jeeg. Han hulle nie kettig gonse, a chanjel ne hulle nie imachi. Han hulle nie kettig gon, a chachurr mi voor chwaak nie se mi. Ha miegers aan de braun, agus de vruers aan de wie, ach skrissi die maar een shoch agus shut. En is, gaan aan er son javel aan je hang horp, ach son in hierne, agus in hierne son goed. Agus hokt je maar een in hiern sues, agus toki a sinne suas trechwach féin mar in heetne. Nachel Isakif, griat war kurp buil griest. Emishin, in gomische buil griest, agus in jan mi buil striepige ju. Naar likig die. In je nachel Fisakif, in hiesje ha kieltje die striepig, gur een gorprie or ha gra, bi jish na neun jol. Ach in hier ha kieltje rischen hiern, is een spiritrish Tjeitje voor striepachus. Ha ka geen fechke niet in lemooi ten gorp. Ach en hier niet striepachus. Ha pekach en dat je goed veen. En je nachel Isakif grever korp, tempel en spirit naif ha anef. Ha akke wo je,
agus chalei féinsef. Or channig le loachsef, sin, hu gif glór do ie lever corp, agus lever spirit, is let ie. Agus an sosgal joon hiet capital agus an 3 jaren haris an daigit. An lana jeesjen betale ies het dolemacht o Galilee, agus huurde Philip agus huurde rish, jent misje. En is wa Philip o Bethsaida, balle Andreas agus vetter. Huurde Philip Nathaniel agus huurde rish. Huurde schienje in hiemen te skrief meus aan zijn lug, agus ne fahien, ies o Nazareth, maak Joseph. Agus huurde Nathaniel rish. En föt nie mij het bietjach aan Nazareth. Hoed Philip rish, hik agus fek. Honig ies Nathaniel, het tjach da juns agus hoede imme. Veeg, is loch daridef, ans nach el kallag. Hoed Nathaniel rish, kjonnes is anjegut mi. Rekker ies agus hoede rish. Munt og edem Philip u, de wij van gran ike, honig misje u. Rekker Nathaniel agus hoede rish. Rabbi is tussen maak je, is tu rie Israël. Rekker ies agus hoede rish. Ik janken dood me uit, gon ik me u van gran fike, en wil u kretschen. Hier niet in de smonaat zo. Ik hoede rish. Gut jevin hem ik raarrijf. Na je zo, hier schef neef vaskeltje, agus eilen je, dol sues agus tjachen was, maken dinge. Amen. Maar hoort mij van het 3 leven in akkenjesjen, agus zijn nog gemeen groeien de piano gegaan, de leven in akkenjesjen, agus bij priat realitje, ik ga goede dingen, paarsten aan de leven in kojuis, gaan we daar komen zo geweer tot een goede check is gemaakt, a 3 leven in, aha, kiel, at er een triak, gaan we tot een triak, zo we toch al roet kutter maken mag voor het tasje, agus hier tot is een fijken aan de jaar na Samuel, gewel Samuel erigade, agus Samuel nis na valdochbuk, as een huimpel, agus kleintje gu in hierne, agus gaan je la ganach in hierne, kiesje gaan nach hela jaloch in hierne nach duurda, taspanig no nach jach fankel je uitgelijk, hikje kerst gewoon in ieder show. Ach kleintje in gu, agus has me kere Eli, hans had alle vriend, die Eli, agus gaan je sakkerd. O was toch eefach gewoon die lei. Ha farste wie kan ik dinges, ha farste wie fenken tesos. Route wat code ik dinge weekend, dus gehaald ja, bij het Grand America, de Monday morning quarterback, zeg speciaal je fenken aan de jaakujoch gewicht dinge quarterstene gemmen. Ik bal kosje kimmer wat code ik manager wie kur substitute zouden route hariken motion. Dus ha nou ter gaan al die quarteri die Eli en hij kujoch. Ik heb gezegd nach rumoran smaak ik Eli een ballige agus wat boeike zijn de finish ook ik kujoch. Dus wat kuchen gemaakt daarover. Dus ik een kujoch kro fruitkeke efaalige. Dus mijn kus nach Russen farst gaan, maar wat fruitkeke efaalige wie kumal tol le goed open als een huimpel. Ach je route waar kut mag. Gebied die gaat terug naar die gaat bochten, ze waar kan nog gero groeier brein die samen dus dat de hoeka terug nog aan, maar dan ik hikke die vertagerd waar ik kan nog kere gu in hier ne wonen is jinsha to hamjul die wat code gra is hoe daar laven de hier ne or had toch herwishoch een kleintje is na de rein Samuelschen huurda voorskelijk kere en kruier garidu va brindus. Dus je ha goede tinjaken ringedem ko ide shishine keurig burgelje agus ha ne keurig kan nog gu burgelje agus ha alles ikke zijn ornje goede tinjaken maar een jaar gaan maar voor je moor ha alles ikke kummen het jocher goede tinjaken agus motion hashin koju er gedem gewoon hier ha gedem nanamorn agus ha gedem een kriaken wie het chen hikje agus hu wie gedem machine wie frekkert je gedem machine gaan je kalige man wie fijn gedem is kunnen wie geestjok dus daar is ik hem heen kun me gedem maar nepalische wie
cur sias na computers agus an gnig at sias gomieg agus uan féin minjalan chu dhéchas ní at sias or chain le a géisteach agus ha sinne marsin leis a chruúhiar. Ha bín cruúhiar ag gra ein trodanis bhfuil víal trodanis nus trodanis a bharad agus bí a gra hic condra manus agus tían rút seos bí sinne gra tastat ha mit an rút nulle ha priority selach am drast chanúna go sinna gheanna nó chanil mi comasoch chanúling ó brín war sin na rút gomakkumant as an hean cimini bheit Jeremia agus bheit meis I clachcha sin mar leisgal nach búlingaid hí brín agus bheit go leor Digynnich, a ddgeeltoch coiú bheit clachcha sin mar leisgal ar bheit go méhar a gomíad ar an húsuas a gúni as a chynne gúni agus gyn cumas laverdeach gyn cumas áradeach coiú. Ach, háisne féin gadam fún a chrúhiad agus channe le chúltaine a gadam go bhína minister an thoiscail. Ha fegin dat gadam go bhína minister an thoiscail a fegin eile gadam go bhína an lucht tegus gas na scoltin hat gadam go bhína am hallasmen hat gadam go bhí nu dríachgan sóirite as a chúlahat agus go bit éon dríachcha hagin ha códa gin bhí cref scoil ag sóiscail na suirgrás tronú dríachcha sin le na caiisnig hagin na náplanach in na duine leis mar sin gopad agus noch go críast a gan duins nes go matrík an an chearcail duineal is maith gur a sinne in nuchéal í críast nó nuchéal í eglís nó nuchéal í sóiscail a haach as na behanach. Agus a sin tónas cumanta inniu na bhaid uadigin or channe le chúltaine dul chan in eglís chan le chúltaine jáloch rútan as a víbal agus chan le fiús mesol ar a bhíleantain rútan as a víbal gainis gat a bhígat magaibh. Nus na a hasin ar garam hu sharabas sa mí ha cádig sin a bhí tían as hús dai orn in thoiseach agus ha beat a grás a bheol inward calling commission ag daine ar son a bhí a garam agus Máisina féin sin agus go bhfuil míonna giniar ha sin ósach cutarmach agus mar viniste an thoiscail bí acim sríáil go daine ha nheis an is muna go le ringadam go bhín an néiltear agus it me sé rú agus canna dó chaneal me sé géhín a méilte agus sé sin teadig na cúis or fémi míonna bhí ag in ninne opad espik dríach espik agus man hele míon sin an chanúir ní gaví an mar sin me hat déine gra na chur mu an dríach sin ike uan sé fiachan bhí uil an an dóid fuat an agus chaneal sin ma ike ach ma ha míon ma ha féin gadam fun hir na códig míonna bhí aget er son an nópa sin agus fé mu sé gra at a bhés troch láichen akim mar vinnistear ha mi talis gynt a jéist mérika am a chluhiar agus gynneach misteachar son minister och knufskulig sóskal na surgrás. Ach a warch gur gromian ac am hín gematrík fémi, well as a minister och fémi sinna vi annach coú le buin eglís, le person eglís le kléden mas an jogti sakin le espik as na heklischen espikoch. Agus na ha gadam a chorig in orn, ma ha tjekuf sem miakin ma jen mali kjarsna mali kjar, sin go duine ha gar graag duine ha kwantas ar jay agus duine vi kwantamachar son. Agus chan na duine kal en janne kron orn is chalikiat orn vi jana rút a vich donnigen. Jegs morsin ma ha sin je féin gadam ha kodak in vi frukker te gadam sin. Jegs ma na helsin je frukker te gadam sin. Gaat jeet go malin as a wegen, jo chavisin an de fos, chavisin an de mian tal years an de wehagin, agus chavia komasochgin vi glose de third as a wehagin, or bisin as nati jaar. Na mit de falle war halde, is gefeint door een pleenjaar, no na han ruteen wel ga met alle fleentje jo mee pleen er horiginelle. Ik smaker pleen horiginelle tot continent horiginelle. Weg, a goede kalkar is dit was nati jaar is han goed. Die nog een goed, maar hoe kunnen we frukkert gadam de groeijaar. Agus noorsen als je vindt Paul, agus ha Paul ha brin ma jen groeien fesje. Dus je, Amerikaans wel goede dingen aan jekels na halappe
seach cí a bhí i beachcoch agus a clúin ma dhéon cnúin feise agus sin an nuút a ha génach ag daine ar gepí déú gan an jespe a haad. Ach háút mar sin cutermach chané chuspad. Chan nu chuspad a hegin jokus faten kiid agus chan sin fallein wa udigin sin nu chuspad a vegin jokus vi kuma bhana sapen agus san blian an mór in raasta sé ma dhéen san ma dhéen ferris feise agus slút mar sin. Ach ha Paul as J fecin in gadam agus féimsin kein go gere fidnig a chur ne levin sin die chéile son leksne die jane son Tjekkis go chorig in a hortas agus sé Tjekkis kam is minach a fi hortas seo ma dhéen in gadam agus ma ha to gadam féme tú in méhagit chumal an de nooi gas mi gin smal as je fecin an de lichtjer chum Timotheus groales agus hemmenees lung vriesige janu gan een gretje werk agus na ha Paul skriven gan a Corinthian ich has niet fenken immer toch routen na goalaatje hu fesje nach el kerst nach el fallen agus gematri kwateljantin exemplar in heul nu ha Paul graan hen ha golle nie ketje gosa gaan je golle nie muchi dus ha gewoon een goede kaalketje te nu voilà agus Charmór an cetiti ga daine chará cetiti ut vi tollemach an hapen chará cetiti ut vi jannume toch roet ma wat de fásige frisige naarde chará cetiti ut pásige rís na kalmarsen ha tar sersnjoch gagin nu hu na behenagin ha ser hallagin ma je deers niet janu ha leugen naund agus ha tjaun ma je moeten ha kut moch ma je stuhen gein jelle ma jen vi fall af le karichen ma jen contract sluten motion is hal is fémachine vi fos marken logen ha sin valingen jas nieding vi öl gan koachkenschen öl gan koersten hivelt gus motion dort ach ganjens gat a harut kettigte no logel chanjel sinnne gra gewel rutigen karst agus sin ha Paul tortemach gan in joktusin. Dus charone exemplar agus da vile bliane agin je te exemplar gatje jantin iese kumal behen ha kalachri ne jeskepel vi jantin exemplar agus jantin ne tjekkesken has a wiepel a chrokargan sin charofjus am wiepel skrivig naum ha sjoach ach parsten gan jant kemni agus Pars no ga gan in himnein noai Paul skrif tor gan himnein noai agus begin dunst fenken groter prisige falla voor een gretje joch agus an de weer tjene falla voor een gretje joch wat tor gan kunkeloch hien wa kochiant is een gretje joch wat sin een harder falla agus ma het groot roheer buloch agus a keinem voor je nog grondioch waar mi tiocher mag skol agus an ik trein an gan heklusin agus frist boin falla agus heel sinne vi gan jekin groat vi chosé groat tol ro ate en huel nu am Rusin kerst no jarach sin am jachke wagin koju wat wie een henkel gus an fater in hummel sies agus noorschen dat hu das waar man spring falla agus wat gewoon nach ro gewoon groot nach goede kaarsen mi waren harm met chronische corona ketty gai agus wat de glorige aan hen. Ach Paul de gra gebiete fenken as een heul gaan je sinne gra gewela kerstitje agus fémachine mehagin je chumal een smal fémachine mehagin je chumal plan agus kerst agus man het janshin sin hasin melig en jenishakin agus Paul a hene gra och stunje trug mi koheres och hart bewaars mi ha Paul heen agus sé joche van de Paul agus sé farsoche van waar kommas och no logen sin chummel agus waar jole seke no logen as nach fiúska Paul waar hene gan noch gotulich se war wie kummal no logen as wie kummal smach weheke agus voike agus
we gaan polige voig, kost nach janiga lang vriesig ga chredju heen. Ik vind me graag gewelschen kutter mag. Gaan we de wagen heen, dat kan niet vragen, wel gaat je naar kronsmie, aram ze voeten misschien wel gefask, dus een rij, samen kiori, ach gaat je het met taschen. Ach, urnen had den je gar kwant, ergens, she miach gehaak, mal, die mensen toch janu, is manieschen wel smaak, maar ik het je gewoon zo janu. Ergens urnen kutjoch had den je jaren, zo'n drooglijntje gehuurd dat. En je klus maar naar grokuischen bulloch consistent gro aan in het je fijn asleroute is ten je naar gro fijn asleroute is keine regels toch kunnen de wicht je schiedig pasje gematrie gevatachet waar het en je waar de fijne mi hallo zeg naar wat en je klus is wicht ten je gaan je gaat priakens maken droos het van de ski en smaakt grote koppen vallen weg is waar de fijne maastje is wat je nu keuvrige tor aanrit aan een huis nog gro het in je fijn asleroute is naar groen en jelle fijn asleroute is gewoon torgen je grond jeklisch laan kalakeren. Dus als je gaat tort gewoon een res levig zoals kaljoen farmel yes dat is haarle divjaschen ri Natalia is er nog ons nach het kalak is bisschen je die divjaschen legele zo'n immer toch goed moschen. Ach me kent joch gro eerste kutjoch nog ja is er nog gewoon is na hinsloch na harige nachke war Abraham is Isaac is Jacob wat guten as ne behenachkischen nach Romahitje is nach Rofallan hischniges Abraham is Sarah man war jeliki die maar wendig so tot de gretjer den je gre pure weintjes voet machine is Jacob war Jacob na met Jacob ja nu we gaan kummer ne kosten tjörliche tolt fat niet jidele maar er war prische kunnen ten is ze kan man nog kruke van een Jacob ach ganjen schön ha schön gar noch als wiebel gre die Abraham die Jacob is die Isaac is die Jacob handels moschen ganjel schön kwart gemi behen den kerst kan je wel mee ha in kerst no verder für aha tot gain kial die she Ebert Christ hat tot gaining hier die ganjel schön graag met kodakin wie die niveau de kodakin wie die priaken no wie die fail is ganjel wien nach ro tor fail aan een Jacob is maar lijntje ga weg gaan je shortje van Jacob 20 jaar wie kus unje Michael Fasker or ska scho kalkoch is waar het ben gaan je al ik den jure wiebel maar waar würde ik nach waar we dan is we afars gejor gat den wie tokalne hashmplan aan de naamde brieven waar Samson aan de henne is speheweg Samson we zet den je vierje van weer tot je Michael we goal is op aan de goal dat mes worden niet is sapast is den toruten ach asolagen wat den je route waar de mes kerst nan zulen heen or garo urum ek gie wat den gie ek net ik naam waarschijnlijk is motion heb ik ervaren gejaren nog guten maar Jacob maar Hamsen waren een droog geen is maar romantisch had dat heen ach maar verstaan je graag hemstukken wel in English lang kalker en chef frekker de hakken standard response de frekker de hakken wel haar ruim gejaren zo'n kalker de elle hikjes jach ruim gejaren zo'n kalker elle or gaan doen gaan je wie tot de gretjor heen gewelschen verder gewelschen kerst or chef pekje vriend heel nog eens goed in jakken je gespechen je prisig leuk je aan de smoen aan fakkel ergens angeneef ach je wie kan nog zo wie al maar je zo ergens routes kutremige wie dan adoches zo'n zo maar helschen dan adoches ergens tien ik dan feem kan een nooie een kruier gaan zo'n wie kerstrus dan adoches zo'n pekin gaan je kormse wie haken wie nog gefienisch einfach toch haar ergens
man hersien naar de tarikoch, gaan je zien tolle halen den je stjache waarop. Ik zeg alles gejaren wie fijn, logen is een kraasje, kersen. Ik zeg tik aan de boxje nou, malig is een kur crossmoor en de boxje naar el kerst. Ik is aan de weekendischen, als je niet graag wat aan mission is je kerst gejaren. Ach, gaan man geen hier wie kerst gejaren. Sin oorlog hoorn je maar eklisch wie het allemaal is. Je net tacht als je niet er gedem, maar wat samen je er gedem. Femisch niet wie kummel meehaking glan. Ik is gehaald je hoe fesje als een heel la show, of als je niet je nu miljig moor. Ik is femisch in kutjoch wie gaan nog gewerteen je kwaad hoorn. Ik is gefeemisch niet wie geen chalak. Ik is jesek Israël ons nach el Kalak. Ik gaan je misschien ook wel aan nooit vieren die sarcastisch. Ach had je ook nog gekutter mag saha wie geen Kalak is gehaald van naatje van een Latijn de patriarch zo want is schort behen waken. Is motion hashinje er gedem, han gruher gar gedem, ha kodik fiensche wiaken jas en heuligs. Gaan je la farst as la hamen ju hu pandemika show, zat han heklischen doen, ja vergen gern ma jen, ha eklischen akinisch aan de als een goede dag is dat eklische als een studieakem show draast, dat is een tolmachs vet ik denje aan een hand aan New Zealand en Australië. Wikieschögers hat doi materiaaletje zo'n wikianusjögers gaan jullie fasje rasje gei go marva ronischen ach garokuschen kop het ronisho zat gepite gaan is maar geen kudde maar is bij is eklischögers wie rene mag waar ademen eklische kienig is smaakt gefeemschen alles ook uur die toch maar niet hier dat les ook onder hen gloosje eklischögers eet gaat je zo'n horskel. Smaakt je met barok eet dat je zo'n horskel les maar hashin het eerlijk die weer er kankeloch is net dooi als een welschen er kankeloch is. We heen veel meer uit ook wel nach el moran toch gluak hem kimmer als een Italiaanse show als je work in progress aan haast kimmer een nation show is hami nog zo'n leerne show gefection in lie third or hashin je kerm misschien gehaald je maar gedem wie sharm nog een horskel knefskeuling een horskel wie boon nog aannemen zo'n groeier is groeier kring wel zien kliek machine kennisje is geen muziek hier ik met dinge mes nachel met kliek gepite ho anjo doch so wie me aan een dooi is gepite ho korgs me aan een hoorden ha kutter mag wie öl de fachkeling hier is knefskeulig een horskel is kunnen mag in gedem gewoon groeier dus je mas chic zien gewoon nooni als je tolle geestjoch krie, dus je lei meer wel kraas. Ik zei, instrumentelijk in je denk, piepboor, keeloch en kalkoloch is begonnen, wie als goede schervers, maar ik kijk tegen je. Ik zei, ha met je ook slide voor een aard, zo'n wie knoasachig. Ik zei, is jaar maar gras. Ik is maar hasje vle ekkel, geweld je weer kerm, mag naar als je komen zo geestjes en door en ik is nog een piek knoasachig. Is een jaar maar gras geefje. Zo kunnen we dus Karen Matheson zijn meer wel gras. O meer wel gras nach breien kja. Shellarag mis mir kham shachran darach gnyert gntrar sagos kalsulenda shagras hukyadas goerenem shagras huksars ishi schachya
lava fis nam Tra emma kun ashtrip lechruai hu ke gusavalchmi angarasser on vas leboy khanax khatre Sandachivan genur genschim Stech mille blian mala Raskuran ya Chanasiatski Mangaras Machine in hier, net jenne met joni. Je gras voor ik zullen jannet, je has een tankel gefeut, je weet je huget, leer noornie en is er nachentje, er zijn tankele je, gewelus keest ook en je is kaal van jer die ne eertes nak ne mien nak en je is kuj ook wel joliger ne hanne mien nak en je is gas stuurde gevallen van roetnaschen. Has een tankele je gewelu haast, ik hem vind ik is baden ik is ballig is niet in een huget heen er zonne wie kolonig nopet eigens kolonig triachen aan wie charm nog een harskelach kujoch wie maar garden is maar gassen is maar te wielen aan een huis nog een erfegen heulen is wischen je gifst je feken pichoch het heen in juklisch die lijns gewel usse haast koppet een meskunje. Maar als je er kenkelig aan de pandemie zo, als je geunt en kachel, als je geunt en luchtgeel, is gehaartje en macha planuur is nolk voor nacht je wie feken luchtgeel, als je komt gewoon wie vallen kunnen ik een tulliger er zo'n heen, als je tankel je geweld je feken kan wanneer je geweld vaccin aan is geweld toch is in chemie keuzen een kaarog als een schach kun je is een mies en haar het jaar is
roiad in y blion sio gymysyn y glwys y ddyrd am noi hanes mishniochel agus hanes safal. Agus as yn taingl cwydioch son yn iol sy heg na lwch science had yan yn rausach son fi crwiochig banochgoch sŵt morsyn agus as yn taingl I ieg fel a dawn son y sgilin ac son yn ynnych yn iach agus son yn ynnych fys ar y chwrstiach an fi dian yn rwtyn sy'n cwydioch. Cwydioch lan ie fi ganochig chopeg agus a hasin as yn hyl a sio na filiantyn sy'n blariwn basti hwyd as egin das yn ffas a chwns a fer molwtoch i'r synie fi morsyn cwydioch gyda'r gwt yn nŵrwm agus yn glor agus yn molig agus fiach yn di fi etyn fod o sgal an sy chwlyn ni as nid ian agus etyn hwgyd le ar mion yn etyn hwgyd le ar nymych ystyn na ryd na nichin a har fagal yma ganioch Johnny ie gymysyn tyn hwyd len rwyd sy'n cwydioch. As sy'n taingol ie gyflwys y geistioch rys y chwle cael as ni gra nachel cael y chehef a sy'n ni tortwyd an nôni agus gat nachel y hwni y ffregart na hwni yn mar as ni giori as sy'n taingol gyflw y geistioch agus nachel do garden ar ol yn gyrad o'ch agus nach charni agus nachel y geistioch. Cwydich len ie reist fi y gwloch ag ar son y corym yn asŵr hag o fi tîn ym Leon ar sio agus Johnny gymysyn mar hamioel y ffregart yn gyda'n agus y colonach do hols agus do rŵn gybi cati felws y garstioch agus gyharad na ligain fi as yn ati llaar ag amsw mi as na behen agin. Agus by mailir yn nysyn as ni gwni as na briar yn jaus ich in hier ne eerste kriesken jegus hagar nenoch mar cheoloch fegen heul ar na had het tarnef gnövig tanam hekig dorioch jana to holen half mar nihed nef taver gan nu ar nar an lai legus magen fiochen mar weinshin dar loch fioch is na lik an bodig sin ach sesnio al kar slaat en rioch gemhoach agus a glad geshiori amen. Nus y gwrw gras yn hir na eas y criast graag siar I ien hahas agus cochom yn sols o'ch yn spirit nef malir af ule agus ul lwch ar graag o siomach agus gybrach. Amen.